unta watée khalifah Saidina Abu Bakar Siddiq, maka matélah unta nyang geuék lé Nabi. Nyan unta nyan unta nyang geusayang-sayang lé Nabi. Unta nyan mak, meunan wafeuet Nabi, hana rindu lé unta nyan jak meungon-meungon ngon ureuëng biasa. Kareuna hana peureulée lé udeb jih, kareuna baya ék-ék makhluk laén ateueh rhueng jih, ka meumada geuék makhluk nyang mulia Nabi Muhammad. Nyan binatang rindu keu Nabi. Keumudian lam saboh seujarah peugah mak, sidroe Yahudi, Yahudi nyan padahai meuturi dan Nabi Muhammad. Ék deungoe Nabi cuteuk. Di pakon ka meusumpah-sumpah meulikot. Pakon deungoe? Aneuk miet, peue ma aneuk miet? Yahudi mak, Yahudi nyan dari nanggroe Syam. Rupanya Yahudi nanggroe Syam nyan mi, nyan dideungoe Yahudi nyan padahai Nabi hana turi. Bak saboh uroe meubuka di kitab Taurat, krab dibuka Taurat. Ban dibaca-baca lam kitab Taurat, dilôb-dilôb. Meututuléh teuk nan Nabi lam Taurat, nan Nabi Muhammad. Teutuléh bak baca-baca jih kalon nan Nabi Muhammad teutuléh lam kitab Taurat. Padahai Yahudi nyan cukup benci keu Nabi Muhammad. Yahudi nyan cukup beungéh keu Nabi Muhammad. Santeng beungéh keu Nabi mi, santeng beungéh keu Nabi teungku, watée meurumpok nan Nabi lam kitab Taurat icok gunténg, digunténg kitab Taurat, dikoh nan Nabi Muhammad. Ban dilôb-dilôb peuet ôn meurumpok nan Nabi, mam peuet ôn ikoh kitab Taurat. Ibaca kali keudua, ban dilôb lom Taurat, meurumpok kali keudua lapan ôn. Óh ibaca Taurat, meurumpok lom nan Nabi Muhammad lapan ôn lam Taurat. Kareuna jih beungéh that keu Nabi, benci that keu Nabi Muhammad. Icok gunténg mak ikoh lom kitab Taurat lapan ôn nyang teutuléh nan Nabi. Itôb ibinah nan Nabi Muhammad, bék lé na nan Nabi lam Taurat. Kareuna lam kitab Taurat geupeugah teuntang akhlak-akhlak Nabi, teuntang geupeugah Nabi akhé zameun akan geupeulahé Nabi Muhammad, supaya awaknyan bék meuiman keu Nabi Muhammad. Nyang salut ni bak keulhée ibaca lom lam Taurat, rupanya kali keulhée nyan peue ka na awak. Ék deungoe meuda? Puci mata ka bak silop dulu. Kali keulhée mi, rupanya ibuka lam kitab Taurat, deuh ikalon teutuléh nama Nabi Muhammad 12 ôn. Teuingat Yahudi nyoe, nyoe meunyo habéh kukoh ma habéh teuk Taurat. Kareuna ka habéh dikoh-koh mandum. Maken le tabaca, maken le meurumpok nan Nabi ukeue. Teumasok bak kali